sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa nga ingkay pakangagan kadagiti nagduduma a pakasaritaan iti biag nga umaymang ted-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Lagip ti napalabas. Naimbag nga orasyo papagayam. Ti pakasaritan nga intay drama ita ket nagapukan ni pagayam tayo a naglinged itinagan a Rinaldo manipod la Trinidad Benguet. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, Rinaldo ti sibubukal anagan ko ngem kidawak nga awagan naklat takuman iti Aldo. Isu ngaminan ti nakairwaman dagiti makaamam mo kanyak. Naawi sakmet a nagsurat gaputa kayat kumanmet adenggen ti pan nakaidrama toy padas ko. Ket sapay la kuma tama pagasatan met amapili tuyin patulod ko a kapadasak iti biag. Tinak istoryaan ita ket may papan kadagiti dua a babae a nakariknaak iti ayat. Ket tapno nalawag ti amin, rugyak nga roden ti agsalaysay. Ay na, bigbigat, aldaw. Bigbigat ngam dagita madan manok mau tiap aprusam. Ay ket normal ta isumat nga rod ti taraken ko nanang. Isu tayan ti pagbirukak, isu arumbang laeng nga rod nga aywanak. Ay na, isu adi ka makaas-asawa, tadagita lang taraken mo ang manok tas asikaswam. Ay ket makaasawa ak tulat ta ka dinanang. Danad yun aya. Kanon tupay nga, aldaw. Kano 35 baon ang maging gaita. Awampay lang, rubyam. Addan to nga rod nanang, di kay kadi madanagan. Jak tupay madanagan. Da kayon tulakit din. Ay, awan latam mo ko, naldaw. No di mo dyan, di kinapamalot mo. Ay, jakon mas daaw. No aglaklakan ka na baraw. Aho! Apay, ti kunayo itulok ko met nga aglaklakayak abaro. Pulos met Ay, urayon nyo, ta iyawid kunto ti agbalin amanugang yo, nanang. Kanong tupay ngay. Inton pumuraw, dewa. Laki-lakayan ka, agam di ka mo lang naknakam nga may. Surong ka. Ayos! Layos man ang tiarak no kastoy lang, Aldo. Lakit di apare. Talaga aswerte dagiti ipalpalot tayo amanok mo Aywan apare. Isungarod nga aywanak idaan na imbag. Tartarak nag iti husto. Ta isuda ti puunan ti swertek. Swerte tayo ko nama. Aywan gayam. Swerte tayo kunak kuma. Ay kat, intayo pa'y mga na. Iti kasta, adda ipigsa tayo nga uminom inton rabi Ay katuan na pare. Sa dino nga iti panganan tayo. Sa dino pa'y kumangay. Kat iti sigod apang panganan tayo Iti ayan ti balasang asab sa bungam. Ayos. Makitak man nga ruden ni mahal kong Cynthia. Cynthia, ading ko. Kasanungay ti ibagbagakan ka. Juan, jakili ba? Nga adamo trit nakken ka, Aldo. Iso na lang Anya, Cynthia? Mamalot kamot ngamin. Ay, ko. Awan mat ka ti bibiyang ti kinamamalot ko. Iti panagayat ko kan ka, Cynthia. Tinapateg. Ay ayatan ka. Napudno ti panagayat ko kan ka, ading ko. When ha?
Ngam tiyak kaya ti klase ti pagsapulam. Bisyo namin ti kasta, Aldo. Ha? Ngam, no ikarim kanyak, ang maikat mo day ta bisyom. Dakkel tinamnamam kanyak. Ha? Ko. Oo, sige. Ikato'y kunti kinamamalot ko para kan kasinta. Cynthia. Sigurado ka, Aldo? Wen, promise. Basta aklunan nak, Cynthia, my love. Sapal ako mga ron, tatong palom day takarim, Aldo. Wen, promise. Aklunan nak nga rodan, Panik na kampay atin bagam kanyak, Aldo. Ah? Ikatampay nga umuna ti bisyom. Sakbay nga klonin ka. Anya? O anya, kabailam ka din haramidan ti kayat ko. Ko. Sige. Day talaang, Basic. Tungpalik ti kayat mo. Gaputay ayatan ka. Ibagamlaan, no anya dagita kondisyon mo, taramidag. Mapanak na kaklaan ti kinapudnokan ka. O aking Cynthia. Kasano nga pare Aldo? Nakakondisyonan ti manok nga ilaban tayo entong bigat. Pare Fredo. Jack, sapay makasurot kada kayo. Ha? Apay nga Kuha ngamin pare. Imparit ni Cynthia ang makipalutak. Anya? Apay aparitan na ka ang makipalot. Katday tamot ti pagsapulam. Kakaisuna nga agsuswerte ka iti day ta abisyo. Ita, paritan na kapay. Apay, nobyam ka din day as Cynthia. Saan pa'y pare? Matlagayam. Agrubwat kagit din, tamapan tayo makipalot. Kuha, Fredo. Apay, di mo imbaga aya, aday tati pagkwartaam. Imbagak mat. Ngam di nalata kayat. Bisyo ka nung amin day ta pare. Ay sos, sumapul kalangan iti sa baling armam, Aldo. Ngam ni Cynthia amat nga rod ti kayat ko pare. Ngam di nakamot nga rod maawatan, pare. Ti biro kem ket jay makaawat kan ka. Sayang ti swertem iti palot, no ni Cynthia ti maasawam, pare Aldo. Nagpapukis ka mo, Aldo. Wala lang. Mayat matlaan ka ditipugis ko. Ay, kumayat ha. Hay, bagbagay mo, tikas ta apukis mo, anak ko. Agyaman ak nanang. Sige, tarumarak pa'y. Sa dino, ti papanam. Inakman sa rungkaran ti sabsabungak. Dada, apay, adaya. Ninanang mat. Siyempre mat Siyak pa'y ti kunam. Awan to mat ti bilibyo kanyak ako nakmanan. Oh, mamati ak tao, intun adan yawid mo, anak ko. Uwan ka di. Asidagan ti panangiyawid ko kini Cynthia nanang. Nubiam. Nubiyak to nanang. Na, apay, sigurado ka, nga klunon na ka, ha? Uwan. Iso nga rod tinang ibaga ang agpapukisak. Iso asiguradong aklunan lakday jay, nanang. Adto'y ti kwartaan ang abakan ti manok mo. Inalamin ti bingay may kadagiti kakadwata. Agyaman ak pare Angam na di kayag tagtagari Di yu ipadlaw ang manok ko ti impalot yo. Ang mga numaambon ni Cynthia, kat maupay kanyak. Kunakmat ngamin asumapul kalangan iti sa balay, Aldo. Sana mabalin pare. Amumat ni Cynthia laang ti kayat ko. Sa bagay, napintas mo't ngamin ni Cynthia. Nagasat ka, no aklunan na ka. Isu na laang, Ay, sayang ti swertem iti palot kunakmanain. Sana bali, tano aklunan nakto ni Cynthia. Ikasar kunton adagos. Ket into nagasawa kami,
siyak tumatlaang ti boss. Ha? Un pare, siyak tumatlaang ti matungpal. Siyak tumatlaang ti masurot ti desisyon na. Ngamin, siyak ti lalaki. Iso nga aramidak pa ilang amin akayat na. Iti kasta, magunod ko ti ayat na. Aldo, nakitak dagiti nagado ang manok mo ija balayo. Ay, Cynthia. Ilakok to dagi jayan, intun aklonan nak. Idi pa'y na nga ibagbagam nga ilakom. Ang nga maging kaita. Nagaduda pa'y langit. Talaga nga aduda. Agasang manday ta, a kinaado ti manok mo, Aldo. Ilakom aminen, iti kasta, aklunan ka maten. Ay saan Anyan to ngayon ti pagbiyagan ta, intun agasawa ta. No ipalako mat amin ang dagiti tarakan ko amanok. Ha? Nagrigrigatak dagi jay amanok. Iso ti pagbaknangak. Ang pukawam kit din. Ay, saan ang mabalin Cynthia? No kasta nga ron, lading iti kaldo. Ang awan tinamnamaam kanya. Diyak kayat ti makiasawa iti maysa ang mamalot. Anya? Nalawag mo't siguro tinangag mo, Aldo. Uminom taman kit di, pare Fredo. Apahin pare Aldo? Itamampay asikati agawis nga aginom. Ay ko. Basta, uminom ta pare. Barang mailiwliwag ko man ti sakit amarikrik-nak. Ha? Apay, binasted nakakadini Cynthia. Kaslakastan pare. Ngamin, di namat maawat dagiti tarakan ko amanok. Di namat maawatan ti klase ti pagbirokak. Iso nga awanan pare. Diakon ituloy nga arman ni Cynthia. Good decision, pare Aldo. Tibiro kam ita. Kadjay makaawat kan ka. Iti kasta, ag kinaawatan kayo. Adda nga tapay ay makaawat iti mamalot akas kanyak pare. Ay, adua pare. Kunada nga ruden. Habang may buhay, may pag-asa. Iso adi ka maawanan iti namnama pare. Dumtang tulat tati babae aparakan ka. Pare Aldo, ang mga no adda bote, wano plastic ang nagibusam iti danong. Wano soft drinks dita. Anom ko mapare? Ay, ket pagtupraak man. Nene. Kaya't mo asawan. Agmamamakamatan. Ay, ket sigud mat pare. Insardang ko laeng. Ang idinaburing hak, insublik manen. May mayat nga minda ito, ngam ti agsigarilyo ak. Wan mat ket di Kaya't kumatan nga isardang tagsigarilyo. Ang jakmat nga min maliklikan. Nang runa no kasya pakpakanat dagiti tarakan ko amanok. Padasam ti agmuma pare. Mayat da ito ay ayam tingiwat. Isardang mon ti agsigarilyo. Agmamakalangin. Kaya't mo, taitimplaan ka pare. Ay sige man pare. Padasak man ngagpaiso ti agmama. Bareng maalilaw tiriknak. Kat jakon biro kan ti sigarilyo. Ay, un pare. May mayat da ito ngam ti sigarilyo. Kunak manen. Pwah! Nay! Ay, di mo basta ito pradi ka anak ko Ay, nagrugay ta kita Sana bali. Tadalo sakto inton madamdaman anan. Ay, saus. Apay, no tulado mo dagiti padam nga agmumuma. Tamagala ka mo iti plastic bottle. Isaw, ti pagtupraam. Saan ka ta basta-basta itupram latan dito'y arubayan, ti balay. O nga rin makita ka plastic bottle na nang. Ayo, naikan aya. Nagadaw, ijalikaw, tinagibusan iti soup drinks. Miyalandak mangar na nang. Ay, naikan. Apay nga kistong kayo ngayon na nang. Ha?
Awampay na saya at mo't nga aramid mo, Aldaw. Ah, nanang ikang kayo matitikwarta. Tunggal mga apakakitipalot. Sana yan na saya aday jay. Ay, di nakman pilpilusupon na kasta, Aldaw. Ijam day ta amumat. Tanay, tirigrigat ka nga glinlinis dito ya rubayan ti balay. Ah, ay sana nanang. Dahil ito nga ron mo ti pagragsakak. May mayatan day tag. Ngam ti agsikaryo ak. Anya? Anya ti mas kayat yaw. Ti asok nga tao di ti sigarilyo. Plus ag kaiwara arungrong. Wano nalabasi tatupra nga gapu iti mamak. Ay, awan ti kayat ko kadagita. No. Ngabe, agpada asaan anasayaat. You know? Iso nga isardeng mo, dagita abisom, anak ko. Pare Fredo, Apay pare. Kaslad da kayat mo nga ibaga. ilakad nakman kiniinsan mong alma. Ha? Kursunadak namin kahit. Ay kaduna. No kayat mo, mapantan to ijay balayda. Ang mangitugot kanto iti state side nga arak. Ha? Nene. Apay nga arak. Chocolate ko wano sabong ti itugot ko pare. Bay ampay lang ti chocolate kan sabong pare Aldo. Ni Uncle Ramon pay lang ti umuna nga armenta. Ha? Medyo stricto nga min dayjay. Ang no maalam matan ti kiliti na. Awan ton parikot pare Aldo. Sigurado ako kwam taon ni kasinsin Alma. Kasano nga'y kasinsin? Nagaram ka din ni pare Aldo kan ka. Wen kasinsin. Kahit at damot lang ka dinamnaman na kasinsin. Kumaa, no agbalbali wen kasinsin. Ha? No ikatan na ti kinamamalot, ken idyan na ti panagmumumana, mabalin nga klonag to siguro. Angam no di na idyan dagita bisyo na, awan mo tinamnamaan na kanya. Anya? Ang kasinsin, awan mo't kat ti bibiyang dagiti bisyo na iti kinapudno ti panagayat na kan ka. Ay na, jak to kaya ti agkonsumisyon kasinsin. Ha? Amangan no kanayon kamin to nga agapa, gapo kadagiti taraken na amanok, kastamatan ti panagmumumana. Bayam, taibagak to nga roday takan kwa na kasinsin. Wen kasinsin, makapa-turn off ngamin ti kinalabasit tingiwat na, nang ro na tingipan ken bibig na. Sakit, nakabulsa iti plastic bottle. Ay, nagdugyo ta kitaan. No kasta, saan ka na simurot kada kasinsin Fredo ang napan nakipalot, Aldo? Saan alma? Inidya kon ti palot. Sigurado ka? Wen, uray na magam kinikasinsin mo, Alfredo. Kat no namin anudan anapan nakipalot. Ngamjak si mursurot. Nagbalbaliw ako na alma. Ay kat nagsayatan ngay adenggan no kasta. Tingay panag mo, ma'am. Insardeng mo ka din? Wen, insardeng kon alma. Talagang harod anapudno ka iti panagayat mo kanya. Launay kasano? Aglo na nakngarudan Gaputan na riknak ti kinapudnom kanyak. Kan tinungpal mo dagiti kondisyon ko, aklonan ka nga rudan, Aldo. Agpaiso, alma? Wan, ay ayatan ka mat, Aldo. Ay na, pinaragsak nak iti kastaunay, alma. Agyamanak ta sinong bata mo't laangan ti ayat ko. Agyamanak, alma, my love. Ngamni, ikari madimon sublyan dagiti bisyom, Uwan, alma, ikarik day ta. Nanang, agsagana kayon. Anya ti sagana, kanak ko. Agsagana kayon, tadumanon tayon. Da, Nay, kasanawa dumanon tayo. Kaawampay mo nubyam nganyam ambom kada kami. Ma'am, amo yun to intun dumanon tayon ije balay da nanang. Basta agsagana kayon, tamang asawa akon, nanang.
Nay, mayat tiisan mo ita, pare Aldo. Ah? Kasla naragsak ka. Ay, kat siyempre, pare. Ngamin, kaayan ayat kun ni Alma akasinsin mo. Kat agkalay sa kamin iti mabiit, pare. Agpaiso? Wun. No kasta, nagbaligi ka iti plano, pare Aldo. Launay, pare. Ay, kat na, agyaman iti tulong mo, pare. Ita tanubyamon ni kasinsin Alma. Mabalin mo man nga ruden ti sumurot kada kami, je palutan. Wun, pare. Ang hinay-hinay lang. Nan, ikanak man kititita mo man, pare. Medyo nabayagan ka. Asaan na ka nagmama? Iliblibas ko lang no ka. Atoy. Ang maranglaang gayam amin nga impakpakitam kanyak, Aldo. Ay, Kasinsin Alma? Alma, my love. May sakamat, Fredo. Imbis asyak ti isakit mo, tasyak ti kasinsin mo. Saan mat, tatinulungan pa'y anagulbod ni Aldo. Ay, kwa kasinsin. Denggan na ko Alma, my love. Agpalawagak. Ay, makamu ka ditan, pare Aldo. Panawan kayong ditoy. Ay. Agpili ka man laangan, Aldo. Siyak, wano ti bisyom apalot kan mo ma. Ay, kuha, my love. Jay, Anya, kuha. kwa. Anya tinapatpatagkan ka. Siyak, ano biyam? Wano, dagiti bisyom. Ay, Alma, napatag ka kanyak. Ang napatagmat ati mamak. Kastamat ng dagiti manok ko. Ngamin, isuda ti pagtataudan ti pagbibiyagak. No kastarod, lading itak. Ngam sa anak ang makikalaysakan ka. Anya? Agsinatan, tadi mo matgayam kabaulan ti agbalbaliw. Da. Apayan, Aldo. Kasla ka mula agong runga abaka ditan. Ay, awanan na talaga. Anya ti awanan, nasasawam. Awanan na. Sana na matulog ti kalay sa amin kini Alma. Ha? Di na kano kaya ti magikalay sa iti kas kanya kasugador ken mo mador nanang. Nagsakit na lang nagsakit. Day kakay, gonggo na ma. Nakurat tumot nga minkin ka. Ngay jamaw na kita bisaw. Ang natangka mo nga minti ulaw. Ano sa muna ate ag may sa. Tay sumuk ti pinili anak ka. Ha? Miss F, inayat kumat ni Alma. Isuan na sakit mat ti panangisina na kanyak. Ngaman niya ngay nga rod, kadyak mat kabailan nga aramidan ti kondisyon na kanyak. Manipod mat idin, jakon nagarampay iti sabali, kat in pamaysakon ti panakipalpalot ko. Ngam iti saan ang nagbayag, ininot mat laeng, anaibus ti kwartak, gaputan na igumunak iti agduduma a klase ti sugal. Aginggaan na ilakok amin dagiti taraken ko a manok. Lumaklakaya kon kat ditoy ko a mapanpanunot dagiti biddot ko iti kalabas. Ay ayak unay ti bagik gapo iti panagmaymaysak. Iti agdama kat agmanmaneho ak iti taksi kat agbibiyahe ak ditoy Bagyo kan Benguet. Ipadpadas ko latamot ti agar-aram, barang adapay mangayat kanyak. Ngam awan sameten gaputa lakaya kon ititawan ko anasorok a 40. Aging galaangan ditoy Miss F, ket pagyamanak unay tiing kapanang yornos para iti pan nakaidrama toy surat ko. Toy pagayam mo, Aldo. Ken ka pagayam, Aldo. Makaisamak dito'y inpatulod mo a kapadasam pagayam ko. Angam anyangay nga rod, talaga akas tatibiyag. Ay kat anusam ti agmaymaysa ta anyangay kat pinaluspusam met idi dagiti babae nga agbalin ko akatakonaynay mo. Inununam met ngamin dagiti bisyom. Nga mala, di ka mapukawan iti namnama.
At danto pa'y agtawan iti nasurok a 60 kat makasapul dalatta iti kapunganda. Si kantulakit din nga agtawan laang iti nasurok a 40. Kunada nga rudan, ipalapal mo ni ayat bareng maisalat. Alakastan pagayam Aldo, ket pagyamanak unay, tiing ka pa nang ipatulod iti kapadasam. Dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdangay.